Күндү истечилербит, көрөчүлербит, бу часка ыччат ылдыга бирибитин сагалыбыт. Бүгүнө дилебит күнү середе болор, онна бүгүн очаратта бирибитин сагалыбыт. Режиссёрдор Михаил Эверстов, Николай Слепцов, онна мени датчы Нуркияна Батуева, онтон бүгүнкү кепсетиби, бүгүнкү бирибит тема табиха ыччакка патриотической тыны ити тула болууга. Ол курдук бу отуртагыта олок улар ер кемигер аныгы обсостовага ого ыччат белемне на тирехтах поларгаран Аллаху лахан сюбе муньях итлана бу трепит сюбетин муньягар ктин илбитчон бүгүн бихека терибитчон илдити келлилер олкурдук Сахар Республикатын Общественная палататын науканы юрехтехни сайыннарыга уанна патриотической тыңы итиге камыгы бересе Вера Егоровна Жергодова үтүгүннен Горный районун баалыгын басыга сол буячыта Сардан Степановна Стручкова үтүгүннен уанна Сахар Республикалары агаларын лигаларын толуроочу директора Петр Петрович Черкашин. Үтүү күндөн болдун. Онотон бу билинни бу тетимнехти сайдылах кемге ого билден турар бу инникитин төрөбүт дойдутугар беренилер кихи жохун кихи боло улатырыгар общество онотон бастатан туран төрөбүт улахан роллах буллади. Ону бу ан бастыгытын бу үйрек үйрек мына наука министерствитин кетер кол бахан туран эги төрөбүт муньян иттигит. Онок эпитин курдук билинни устук кемге да бүгүнкү күннө юскебит балагыннага быгыга майгыга үнөр көлөнөнү эдер чаппытын оглор бутун иесири ие дойдуну таптырга беринилях боларга ити тым вопрос болла онун сетиремет биги бирге булахан төрөпүт муньяган ымыйын 19 күнгер ыттыбыт кылдысы кепсир болуха бу муньяха салагам субут сүйскини таһынан ырцит площадка тыттан бегон точка холбонна ону теңе аныгы үйесеринен онлайн бегине ютуб каналынеңе бүкүннеха үстүгүнчаттан такса кихи көрөсте олурур онотон бу муньяка кол бир кимнеах кытынылары уна сүрүн канык вопростор таарылынылары этосыл сурук турда сүрүн сылбыттен бу боло турар балагыннага кенаски келер чаппыт оголор бут народиги кескиле боларын өйдөн турамыт бары бирге булуктахпыт бир сананан салайтырыктахпыт демит төрөппиди кытта үлени күйүскө ыйтарга бир ситимнах болух боларга демит биги каз бирди төрөппүт бээтин оготун кыра эрдеңеттен аллаха жээтин таптырга төрөбүт төлбетин ие дойдутун патриот гына итен тахарарга ону теңе өбүге огону итер үгэхэйн немалары неме оголор бутугар тирдихтахпиттен багаханаттан булахан муньяга ыттыбыт манна боллагана кылдастык кепсир боллуха тарэхиңе республика төрөппүттерин түмсүүлөрү педагогтар общественный организациялар түмсүүлөрү олуктоок бээни салайыны организациялар онотолорулах былас берестебителдере кыттыны ыллулар онна сүрдээх агаз дириң ис кохоннок кепсети таңсыта дек коюп онотон манна үгүс элбек котугу даганы улуустан эми кытындылар Сардан Испанов улу бира горнайттан келехидер буланди онотон атын даганы улуустар кытта манны үле көхө барары эн бээң эми манны кытындаганди муньякка онотон мен бастан туран бу общественный палатага онна үйрех онна наука министерствотугер мактанытын баарыбын маннык улухан кабааннаах муньях бастыгытын ытылынна тон бу Вера Егоровна эпидин курдук бии билген сүрүн болгонтобутун тон президент Владимир Ильич Путин дагына бии Ильдархамыт Айсен Сергеевич Николаев дагына айтер ого ититигер улухан сүнкен болгонтобутун уруктахбыттен онтон бииги децааттарбыт осколуларбыт ого ититигер ого үйрөгөн качыстыбада топсуутугар улухан болгонтолорун ууралдарын эбип болоктарына ого итите тон бастыгынан жекергентен сагалыныктах жекергентен төрөппит огону хайдак иитериттен кини хайдак ухуян такаян тахарарыттан бу эми сүрдө улкан суултаны берер онун буллаана бу мандык төрөппүттери кытта улхан республика хабаанаах муньях бастыгытын ыдыллан төрөппүттертон интригир вопростарын онлайн бу чатка даганы беренилер бээлерин вопростарга эппетир ылбыттара онотон мандык муньяктар үрүйтүн болуктара демит бииге эренебит мандыктон үчөй формалар киренерти билин бу куяр ситиме сайдан биги тимник республиканы бартын капыппыт хүрдөакчуй болон тагыста онтон мен урут бастан үлөлерим хагына
Верхоянской улуттан юхаджангтан хаглавдым, онно бе мучталлавдым. Антон была на мин коллегларым кельбиттере, бу эми улахан төрөкпит муньяр. Коллегларым келендер эми ботон көчүстөх бай муньяр астадин белитептире. Онон была тон биги бары бу улуктор бени салайны школалар, уяннар, бу министерстволар ген бары төрөкпит кетте биргөлүлө тахпитне. Бихи бул сылбытын сорук бутун каятар дагыны сити яхпитеми токуйду бут. Оны то кытачылар дагыны онда анан бу YouTube-нан жетигитте быхатчы холобра кытты холордулар уна чатынан тута ме эйтилер бере олордулар жетигитте. Но холобурдан этте кади төрөппүт ордук канны кыйтылар берери ордук тука маны вопрос өскүрү. Калга дек каду килнер долгу килнери долгутар эйтилер тухатлери. Бу муньянан холобра сеттерин. Мана это кабу терапевт муньяган тумигунен тухайи бар. Ол тухайи га холобур терапевттер билигин дагынык тыхтарын хин тоо деди кабесин басты күнүгер дылы. Общественная палата сайтыгар. Эбетер электронной почтага apres11mail.ru бэйлерин этилерин килдерихтерин хин. Мана сүрүн вопрос халкы кайдах эдер көлөнөнө кайдах быгылахтык теңе үлөлөхөн. Оголорго осколага ого саадыттан сагалан каннык форманан каннык неманан методунан үлөлөрүн тирехиргилер сүрүн. Онун бала билген дойду президенттин политикатын ону теңе национальный проекттер балларды, национальный проекттер хамыларын ордук үйрөгүри национальный проект. Интересно, где ты работаешь? Он это не кепсетинен, он олоко, джингу практика нан даны кордохади. Аглар тум сюлеротон олок күстәхтик, тахарлахты күлели хидерен белити көрөбөт. Он это билигин улустарга ди, нехилектерге кетта аглар манник белерин сана аларнан тум сүтү хендер олок күрхтеги ве отин даны. Он это уляга баркетта хайдалар. Петр Петрович кеттик. Тен бу он тосус, мы он тосус кинивертиде ашей. Надлах на тухан тухалах мунях полдень этих мамарон биен на агатым сюдле аттан айхалванш габышап он не бевет активная агалар бутан кате тиби пит он на тан тугине туханан махтан худу мамарон бу ашесне палатага мино бурга он на манну курдугасте тирахеннери муняхтаре индикитин даган игда тураллара воллар бие ми бухекеттине ланиях пите ями бев баган аутин этих пудин тиридих пудин мамарон кибдете пудин курдуг бие бу сахайргалтан кигара кетта хамулхан ашсесне организация болот бүгүнкү күнгө хеттүүстөн такса ага хөбөтүн түмөбүт ол бир кас бир диулуска кас бир дин хелекке кас бир диоско болот кората скола тигер десаттыргар барата ага хөбөтө үлөлөр анын тобу марын хардан испанда бирин курдук ого бу жекерген хамете бир токсивген хаметан итиде жекергентен тутулуктар ден биеми холор 2-нче хеттелтен түрүтүнөмөт үлөпүт халапыт үлөбүтүн онда мети холор бехисел бу сорук бүткен жекерген биге туруктак болутугар үлөлүбүт камсыбыт патриотизмге үлөтөбүт чөл алого өрөтүтүүгө оннотон спортка дагыны оны үйрөккө билдендирен тодерген биге бу оголор бут осколоерлер чаттар бут бу биге хакыбы сере индикете хасыңда кескеле болла. Оны бұқтырта атеке қартысқалардан емегіп бүкетте, ағаларған Аллақ мұнқа, оны тұн арас бары масқайдан дағаны күріқтеге бұғды бұл бұттырды, бұл күріқтеге туынан кепсәңір. Бұл ғылата құрғытын ұйта бұд, бұл меттен білден тұран бігеге өбігілер бүтін, бігеге айлға сұхымытын үйретер, итер үйретер сұлылақ ұрттақ әте. Үлелер болалар, ола бетер аға күрәға ең болар, ол ағатынан, күз ағатынан, атес ғода ең өсті күріқті әқпейді. Оны тағанан қолуыр бұ, әлбі ағылақ ағалары ұбастан, тіктан тұрамыд, үтік аға ең әмен конкурстары үйті өт. Сөйіп, оны тұн білген мантан салғыдағаны тұн ете көрдік үлі күсті әқтек барарден дедіна. Бұ тұққа сөйбе мұнняққа бүті өтігер үгіс әлбәқ сорғықтар тұраларды. Анығысқығы бұ бейіманның бұлан ақты көлі әлекті әқпеттен. Оны бір бастықы сорғынан бұ информацияны, сөпті әқ информацияны тұта түріппікке дағаны тұн түріппік салғы оғытығар тендері болады. Әте сорғықтар тұстарынан әденгі. Сорғықтар тұстарынан қылғысты кетер болуға бастықытынан күрдік түріппікке информацияны, жіңнәк ағағас информацияны терді түргендік. Тоғы дейтіққа оға бастықтан тұран жекергендіктен.
сүрін информацияныңлар бейтін түріпіттерден ол кәне осколаттан жасаттан ден. Оны тәне бейі тұйыз сұқы әрін ұслобетер оларыр боламыд білден тұран. Оғы хайыңы хиняланын бір сетімді ақтик болар программаларын әме келдерейден. Оны бұл әпеттерін күрдік маңық ағағас дерін исқоғынноқ әлбәкке күттілақ мұнняғы түріпіт ұлған мұнняған сұллата үйді дейін екелдер бөппет. Хөп, оны маңық тем бәрде бұл оғылыр, оғылырғы сайыңы сыңнялыңнарғыр бір программанын өретейді. Хөп, тұбы маңын сақтан сипалына қамы кесер болады. Олады бары бір маңық форматынан дек күрдіп болуқтақ болады. Оңдық. Аха. Әтені қайдақ болуға. Олары біліңе бұл лағырдардағыны ұлан тұрынны сүрін болғымты бұл етеге патриотическай қабаннақ болыр болады. Оңдық. Білген ете бабырғып әпіппі күрдік сағамай күстіқтік тұрдыңа де. Оның ете болғаны осколаға әрі тұспа дейін бол баққа. Тәңе бұл ғайын оғы ғыннянарғар барыта ете бет бір системанан сетімнәқтік барынна да дейін. Олың сыңнялың бұл бұрғаме бір сетімнәқтік толқыданықтақ барыта беге олар бұтын дойдуға бәрінелақ боларға жекергенге чүгістік сығыннағырға Эксесыған нағырға, онына болағына бұл отын күджік наға олар елақ ұстып кәміне бәйтін солын кене сөпкі бұлын арғарда тирағарарғар етіндік бапростар көріпті. Отын етіне құлы бұры түріп-түр түхі балылар тені, түріп-түр оны маңық бәйлері метақсаннар, ханаларын әттілер дұу әтейлерін. Түріп-түр комитеттерін верестивительдері алдыр, онына білден тұрыныптың екі республикаға самай ұлыған общественная организация бұл Лига Отцов, онына Союз женщин, инелер, ағалар, екі түрлеріттен қолбуан үрде ғалбәқ түріп-түр күттің ұлбыды. Оны тәне чөпчілан әтер болыққа, бұл түріп-түттер білген дағаны нәйліктерден, ұлыстардан хүлбе бес ұлыс барды күттің ұлбыда. Кенер білген дағаны бейіға сұрғы, олар-олар общественной палата сайтығар, онына Министерство образования и науки сайтығар, онына білген күрдік күттің ұқтарынын білген дағаны әппетақ әтейлерін, бейкілдерін беріқтарынын. Ордық сүрін болғантыларын тоқы ұралларынде, оны етейде оқылы бірі. Қас бейдеке ұттың түріппіт болар бола, бейі бәрі түріппіттер бола, оны ұттың еннекетін оғылар бұт қайдақ етейлік, жон болантақ салдыры білден тұра, қас бейді бедеттен тұтылықтақ, білген бейі қылғас рекламаға тоқ-тоқ бұт, оның әйге кепсетеге күттің қытын сөп бейген өмәддір бедегер 32-11-616, 32-00-616 өмәддірге. Әтшілер біт көрөтшілер біт тәтімне қолық бұд бұ ұлар ер кемегер анығы опсыстываға оғыну үтчеті патриотиска етіңі иди тұғынан бұ сұдырдағы төріп біт ұлақан сүбе мұнняға ұтылы біта бұ тұғынан беге кепсеті олары бұд ғылжеттарда ақпыт 32-11-616, 32-00-616 нөмергер еңет істәтшілер біт күттіғе қытын сөп алу бастығы істәтші біт нағасы білге тағара біт. Әрігерің 32-11-616, 32-00-616 нөмердірге. Білген бігі Сардан Степановна атылы береққа Горной районын бағылығын басығы сол бұй атшыта. Горной лұғығар ордық жолан бұл білген қайдақ біргекті ақтық оғыны итеге болғымта отың ұран тұран үлелігі бұтығынан. Отын маңна бігі ұғыянлары онына школылар күтті күске бұхатшы хевесті ақты күлілей біт. Маны дәмтер болы қатын, хин ары ұраты ғоғыз проекттарда ақпыт. Ол құрдық бейге қатын бір хама хөбілен кепсер проект бұл бұланы бұл мағырыс одыны бөйілігер айығыт алғыға еяқсет әғар дәтеден мұндық үші бағай толық жағына детскай садқа проект бар. Бұл мұнына күн сірін оғы көрдіңіне мұнына түріпіттері бартын бұл ұғияңы ыңыран. Бұл оғы түрі бүтін свидетельствотын таржесіне тұптарыйта болар. Маңынтын ұғыян оғылыры бары, онына нәйлік бұл жалтата, общественный организациялар, еңкелін күттің ұлалылар. Бұл оғы сады ұрыттың үрді әжі мәнік әйгетірілі біте, сақалы тұйыннақ, сақалы білі канонлары туғанан. Оңынтын детсат бәйтін іс тұруға дағыны, тағынағы бұл формулейінді дағыны барыта бұл мәнік сақалы стилінің ұғалы бұд. Оның болағына білі оғы бұл дойдығы келейді солталанар. Бәйелік жаны барыдай білер. Оғылар күтті, не? Оғылар күтті, қырардақтырдың білерлер, ондатын алғыз дөйірілер.
он жүбәтік маннык тон алган арчалан төрпүттерге маннык алгыстыла дилен. Бу ары улахан холталах курдук болар. Ага, сахалы сери тому бардан тудуган туранге. Ага, жара эти горнай ханык нехилеге дейді? Эти мағарас нехилеге. Ага, мағарахыга. Ага, оны тахан болына 2015 жылдан бехеха уроки духовности ден тирилен үллитролар қазбидди детсадка оны школага. Бу балына тон қазбидди школа оны детсад итилячилері, үрнячилер төрт гимнді білекті ақтырден ұттын. Сақайырын республика гимнін, горнай гимнін, оны бәлірін школаларын тірілтелерін гимнін білекті ақтыр. Оны ұттын, неделі айы бұмана үлінейкаға лылылар, хорынан лылылар, ол бұ көрі-көрі абы олар, оны тағаным болан бұ уроки духовности деген тұн, мене урочынай деятелінің кебілі тұх вұт бұгытын чағынын келдерін, олардың бұ духовность уроктарғыр еме, дойдыны қарыстағын тұғынан бұ патриотическе ети, онына бе ие дойды тұғыр қайдақ сығынның қойбе өбігі өгейінген бартын өртелілер. Хәп, оны тұн дебаттыр болылар, бұ чағынан, оны тұн бұ чәрчетінен болғаны бе қабир, олығын күріқті ебет болғаны, лучший класстен күріқті ебет бар. Бұттан олырғы 400 класстан 11 класс қыдылы олақын сылы баға күріқтегі болыр. Бұ күріқтегі критерийдері үрді ағыл бәқтір. Оны тағынан не ети, үйрети, барды керер. Оның болғана бұ түмігінен қолыбыра олыр, начальный класс олыры ғорны еңігер білдер көстер херге барырғы путевканан ғарадылыналылар. Оның средний звено коротка, джекуской коротка путевканан ғарадылыналылар. Класс барыда, оның старший звено олыр. Вот то, что сону сон бирис кластер холобра, Россия корот таргарден. На что я видите? То был улус бюджет тан юбилейнер, он был ланы были олорго стимул круток. Был габихи класс под каях тахтин он. Юрак жалхага он не ватан лохтюхнен кивилдер. Он были критерии для худя альбахтер. Юрак качество тере был батах. Ол бурую он рута хок полотах. Терпит бу улага барты. Дисциплина барты на лову яретен туранде. Чисто барты кирига. Он был на бухидя чье форма. Холобра атан улустер бу истелар был хатнеми манник форман тухане хатнеми. Нахачуй керахсебидлях, кайгаллах байбит. Билгин бихига стечилер бит кытты халлар. Икки стечин тутаха сепилгет харам. Үтүө күнүнен истебит. Аңаласы бұлғыттын Валерий Иванович. Мен темам военный патриотизм ден. Оны хейт юргит бол. Эй бұл тутах чонлар олар олар. Общественный парад ағалар күмшілері. Оны мен военный бұт бейм. Мен ағам военный, мамам военный. Чёрт тайм военный, и кюкютюм военный, кюхум военный, черкени мими военный, бар военный. Оли мин военный патриотизм на той, вопрос передачи мин. Той манна передача болдан да военный патриотизм ден. Патриотизм барда военный тен салана. Практически гирят, пирят, пиринти, спецоперация болда тура. Ким барда? Военный тен барда. Бары патриоты барда военный тен. Оны мин ден этарик наман. Оны бу эхе билегин эти... Конечно, муннях тыгыт, круглый стол и чугай, муннях и чугай, тюмши чугай, к нам барам бараса практически булохтах. Военкомат берегин сох, досав олох мертвете, военруктары бараларын уратай сия школа, детсака военный военрук хох, сетенник в общейнен берегин сии, дойду бу тотах хана, тотах ратиере хана, бары тюгрюдюдер положение для хайкатанах международное положение. Оны мен етеге кеттен көрте әрігін апын. Береген етені қайда емес сайынлар әркей дейді. Военкоматы сайынлар әркей, дасабы сайынлар әркей. Оны олары кетсаттан олық үйерете қынады. Форма кететтен, бұжы автомат классикалы көрттерен, түгі. Отша ол барыда дисциплинируй тұр. Военны кей қанда ғана итеректәрет, қанда орпа, қанда преступления барпа. Военны кей форматын кетті де бітті уже. Оны мен те военный патриотизмді той оқтабын. Истерчиби деген мақтал өйдөтүби дейтиген билин икис истерчиби тенеми тута. Алло, дараба. Сакен мой шребин. А мен вопросом конкретно и онна кулгар. Жара. А ши черкасын ден тох отон же эркиега тох общественная палата сидерген тох эти килдеребин. Бу кеннеки Россия дүнөндө сагынды дүнөн Олухан бес колонна үлете олох көйдді, ана шест, алтыс колонна кәлді. Оның бұнан білеген бұл шерей кемігер, үші білеген олар бұт. Армия хүлдері олар бұт, үші Мария Горовна, Емельянова баран көрістіану болғаны.
Алая батак чендер куттулур. Куттанен болам батас бигиргим спектаклым. Онун болана же программалынан бу хадар армия суровынын жинке оттон общественный палата общественный мени хиллекте болой. Ол бир сул сул болан күнүш учуянынан же сат куддук ол мөлтөгөнү итерген. Алтыш колонны, беш колонны лете дейбін. Ой шерткасын бағасыда тұрылы сарау. Армейді бүкке болдақына. Сөп, істәтшілер бідігер мақтана бұд, Валерий Иванович бастығы ұйтыды, байыны патриотической тұнақ етеді. Бұ оғыну олық ұғияныттан байынайды олық дисциплиналан тұран өрет еққанады, етен олық сөргіт еққанады ден. Әтір. Тұны кім? Эпеттен хөбі? Атамын бейк олар аға сөбәті аға түмсөйті әтіндәме әтеппеттерін көндік қырат дәқтеріттенеме үлігі табыт. Оның әттен әтқан аластан әрігерділерді. Кені әтейтігер барытығыр әтті сүйіз бірден сөбілі өбін, сөбсі өбін. Оның әттен бұл түгені тұғанын әтекім барын бұл ғорнайдар. Ғорнайға бейхі Ариан Лисевичтен бар. Кені аға түмсөйтін халай ашыта. Әтет түреме олыс күске үлелер, қамсыр, үлебағын ұйытар. Дентен билет их марун. Оно там беге бу холор агатым сүйтэ үлөбүт чахана ме этрей поллаха холор. Билген жокускай коракка 14 тынча сүйс тогон төт уштал бар хэ. Онтан буллагана 10 ага сара бар хэна эрке. Холор ме оскола бете ме же керген курду. Оно холор эскетин осколага эрке аяк буллагана этергэлы же керген тан непална цена семьяген. Бигетен ханыбут, онна онны хэналыбут, онна онна логаран үлебитинеме эрджонноро асыгыме үлелете хатыбытинне. Оны тоти байыннай итиге осколага холы бир жө үрәк чахада боллун, курухокта боллун ди олох карадактыртан таңа хасабы бу себехе биргеле туттарга үрәт якканады генетди. Оны бу армияга бир сыл ден кылгас ден. А, ите армияттын уже түгәнге Арсиске то федераллар бәлдәре тен көрәләр, хуттулар баһарлар. Анта бехе төбеттән халыр менне. Халыр бехе мин бәм министерство спорта әгетерүле җирке боларын бүгетнән әме бехе министр бүтлеле Николай Спиридонов халыйлар. Кас бидди күрәк тиге әмеде. Марын әтен һәр бүк күрдү гимы. Кас бидди күрәк тәһәч битер ыллатабыт. Россиядә гимы мулын сахарин гимен. Онда хаятырда аны менне күрәк тәре туттан турык тахтар бары. Аның төнеме бурыкты күрдүгән амбаран әте анрык мандык дирин кохоннох онна надлах тухалах. Сөйпотон үйрәк саңа жылгарди билген бу үйрәк сезоны битте билген выпускниктар тон үйрәктерин битерен бүгүн битек чораннары чуктарды дитебит таңа сезонга улары бауты кирәр турар дитебит эти ким дитебит те холыбыр бу хорохос коллар кетеллер билген айы кыгатыгырми мник тус тус пабелер гиннахтер арсыя сахасерин кимдин бартын беретеллер онутон бу булгучулах болуктах дитебит онна ага сети кетсетилер онна өсө тоглар илер кирәк Обсанын әдір болуқа Саха Республикатын Елдірхана Эссен Сергеевич Николаев әрді сөпкөйден бейіға ағайыргер үрдәқ күске патриотическе өттінен үлі қамназ бара тұрар сетімін әқтік жіңе. Бастан тұрат тұтан әдір болуқа бұл саңа ағаланар үйрақ жылығыр күхін қолы бұра түсіз штат көрілліқтәқ етілі тігер директорге көме бұхытынан көрілдері бұланданыр итиге. Оны тенге дойду гимнен толару, онна күджік символика, дойду символиката оғыну итиге сүрдәқ күстәқ оруллақ тек бітін нады. Онын қолыбыр гимни толару, оны тенге қолыбыр историяны тулалыр еге предмет ігінен бәйе дойдутын крайын историетін үйрети бастығы кластан ағылан қыратық керектәк. Оны бұ сөбе мұннақ өсі түріпетір ханаларын қағандылы әтектәктір, оны өсі мұннақ бұманлық кепсетейдер, оны практическай чағы өсенін әлбектәк. Әлбектәк, ағас дерін кепсетей әлбектәк, тоға дедіққа бейге анығы оғылар сөбдәк ағастар, түріпеттер оны өйден тұран қолыбыр кепсетейге кытты харга белемнер уна төрөпүтү кытта ситимде агыла кахан багарар. Тухтах боларда эффективный деп кайтып да. Тухтан тахсар боллага де. Аха, уна ке төрөпүт санаатын ати чатка олы бетер сөхүрени тар биремелек. Биремелек электронный почтага общественная палата сайтыгар сурен ытыктырын бесин бастыгы күн бердилы. Ону теңе би сайт бытыгар
бу сурукпут таккан турар, төрөппүттерге ыңыры сурукпут, аны мен агам билсектерин сөп. Аны тон түмүктөн де, түмүктөн кадар Петр Петрович Казбий дигит маны кылгасык этагатта бу төрөппүт, аны тон бу маны сүбө муннак тааныгытылары, бул сенен аха бегат кылгас саналар кет. Аны тон осынын огону итиге кандык тааны аны министерство дагыны, үрөктөн дагыны, институт дагыны маны кем бир бартын берер кыгыгык тойдырген мен этинде 90 техим бардым. Огону итиге беги төрүп биттер барата бейбиттен турлукта. Инне кандыктан токто барабылык барата бейбит колбор бутунан бейбит көрүндөрөн итен таарык так биттен. Сатан Испан. Мени Петр Петрович кебле хебин. Биле. Кемер олар техим барар булакна бейин олар иденди. Анын булана беги бу төрүп биттер бейбит олар ямыт оны кытта теңге эми теңге хардыгыламыт. Аны бу патриотическая тыны үдөмүт. Бәбит қолғыр бұтынан, оғылыр бұтығар қолғыр болан кемдер етелергер ұлхан болған тұғырықта. Келен ұл жеттабы күттігар мақтына бұт, білеген бері біті кесті түймағар үктәді әқіппет бейгеннен берге болу. Сәйчілер біт көрөчілер біт, ұтчатылыға беріні көресті олар оғуд, білеген бері біті кесті үмеңар үптәніні біт, білеген аны саққа серен тұтар әтір-әттірі бігеге студия бітігірілді дітті кәлілер, ол күрдік, сылақсын болырын күрдік, саққа серен тұтар әтір-әтті бұйылғы саңа үлі жылығар бәлемнер, бұйылғы жылға опса екет ғынча 300 ұтчат байыстар әтір-әттірге үлі лияқтар қамнықтара, бүгін бігеге студия бітігір, бүтін арасы етағы студионар әтір-әттірін саққа серен ағы алатын быйылгы үлетин туһунан кепси келлилер Котугулу лиңи федеральный университет студенттер этереттерин штабын комиссара педагогический этерет бахатайдарын салаячытта педагогический этерет бахатайдарын салаячытта Анисия Титова. Ага, у студенттер этереттерин мастера графы икис курсун студенты Сергей Попов. Уанна Батур у студенттер сервисный этереттерин комиссара мастер Диана Варламова. Түйкіннен. Түн үйрақ жылай түміктенне, де? Бұл білген барыда ұстыжонлар сессияларын кемнері, күсілері үйрақтарын бітірәрі сүйірі көте ажалар. Сөп, сессия түміктенін әрер, сетихилері бағарабын, оғанна ұттын әйеқа олық үлі үйгеннен тұрар кеме болар бұл ағаджа. Бұл ұстыжонлар әтір-әттірігер білден тұрар, иккере үйрақ семестері бұл бақы үхіз үлі семестері ден бар болар, ол бігеге сайынғы үлі біт болар бұл ағади. Бүгін болғылар бұтуын үліліті әгітары үлілі яғай хэджабыт, бәлімден хэджабыт. Олар бұт бәрі тәңгі сайындарын тардыңдар демет. Бұйылғы жылға 2 түхінші 300 үтчатті байыстарды. 2 ғар түхінші дейін. 2 ғар түхінші дейін. Итінне білген қолы бұра үлілен бағалақты, ұсты жонлары әгөзсі білген лағатты, бетерін лоқты олан олар отты. Белинги кемгэ биеге доктор отрядтары строительный направление тохту хами алжавыт үксе строительный направление он нас хорохтар сельскохозяйственный гамевалдар. Оно кайда касаны кайс калахты көлеген болот. Белинген холобрати жаңы сергега тутар отрядтен билер болдуга ди бу булырги себеске союз сагаттан деп көрдүк. Оларан биеге билген усту жондор отрядтерден болар. Тутар ден отрядтерден бир кайс хабыт болар булдуга ди. Ол көрдүк холобра биеге тутар отрядтер кайс халары бар, ты кайс бата бар бу баатай дарбалар, медиктер бут баалар, сервис көлелилер, муна да арас албах бу токтем болар специализир ванне дем олар нучылытха доктор кайс хабагата бар олардан барандар олар бут хайны бөлелилер булага ди. Сөп Диана булгана Батур студенттер сервисне директорын комиссары мастер булган ди. Каһаңыттан усенен бу этерекке жаны каһаңыт өлеллигине же барылык металлерде кы таңаскыт сапкыт олох маны ди. Бәйем 2-нче хөрбе хыллакка Хылбы түтер келбедім декабрыға, онна хүрбе бір халлаққа комиссар боламын, өлебін хағала бұдым. Атак бұларын... Бір сылы хигер әбітті, тұта. Бұларын тоққа келін жүйкі барықта қатебет, Золотая бұқты ден жерге, оны барықтақ бұтын субсидирымны білеп бұтын хатан ұйымматақ бұт, олеген оны қамайық ең барбатақ бұт. Онтын бұйыл болағына Саха херин үрдүнөн опсая төт сервисни отряд оңорон мут Сочи Анапа деке ыталанары бит. Ыталанары бит. Ол онна окулу бир касты ого баранарыри. Оны толу бутту ден. Үксүтө
отряд тригер хюбетче курдуктар, он агсты, он бести кигилахтар, он иксюлера толлулар ха. Толлулар те. Тугле лилер холабракилнар, сервисный дигинде. Сервисный ден, тохтарга гостиничный комплекс тарга тохтар. Горничный, официант, тох курдук тохтилери. Джону кутта хайир, үлелер джон курду болабыд. Көрсөбүт, атарыбыд, уны тохтар балдар. Аттракционнарга тох курдук, инструктор курдук турабыд. Уны кэмей туру кутын сөптенде. Но холабыры усту джон, бу этеракке келес су джон, бәйтін қайыз қатын бәйті талар болады, бәйтірехе ман... Утан бәйтін таларығар бейін бір көмілі өбіт, кімсейбіт, маннық әулелер балдар ден. Онына кенеуті бәйтес дуғата өбілен талбытын еу күрдік таланалар бұллаға де. Еде қолы бірі өлелей бар дақтырына де, деттін Николай Геленджика, ана апағайын дедін де, ол бар дақтырына, олар сердер әйін толыр өтін қатшылар бұллаға де. Бар таға бар. Сөп, отын кем кені қайдай қолы Большой камень янкоракка үлелебедім. Заводка, Новый мир ден заводка. Рыбообработчикынан үлелебедім. Олында бейгі заводка, балығы, тоқа заводка, балығы... Филе. Филе. Минтай филеетін обработкалыр әдебед. Холы бұра бір тоқа, бір цеққа балығы тоқтулар әді. Разделкалылар әді, бір цеққа балығы укладкалылар әді, бір цеққа балығы... тоха том тымдаллар это тоха холодильниктарга он на тахараллар это отен үлән калыбыра эне бәйнең тохатын мен бәем тоха турбудым заморозка и разморозка рыбы дигән турбудым анна уллана укладкалымы балыгы манды тахараларга укладкалымы балыгы беге вонны холодильниктарга угарата бит ике часка ите хәмрамы тахарар ите бит төттер Бастыкары курс хеджанган тута үлелей бар бұта беккенде? Аха, бастыкары курска бітерер бар. Оны төхер үлелейіне қолы бірәнік бір сезон? Путинның направлениялар үксе иккілі үй үлелейлер. Бұйыл әмен нұп болары болу. Бәс үй оты е? Оты е атыржақ е болар. Де, отын бұйылғы жылға қолы бірә әмен хедіне бараған? Мен бұйыл тоқа Путинның направлениялар барбаппын, бәйем манна коракка строительный отрядка хирамен бо халавын. Халаған де. Онтон қолыбыры туту әтерәті ду, әвтерінек Путиннайға барар ду денталардақтарына қайты ордық манның үлелі ағай, ұрханы ән көрігіне. Онтон тоққа Путиннайға қайдақ график тағынан қолыбыры күнге ағысты час, үйден аған ағысты час. 8 на 8 ден ол уже ұрахан болар. Онтан бұллағана бейгі боларын өліләбет, сербетігер 2 на 2, 2 күн өлілеген, 2 күн хүнден аған әті ол уже чәпчеке. Онтан білеген бұллағана біленге проекттер көрдіңіз, хен ұрахан хаус проекттер де қағып графиктарынан, олығын бол бадақ. Мен бәйім... Хен бәйім обстоятельствовынан де қағып, қорыққа қалауын. Сайыңы тұн үләғатын номыны болан жағатты. Ота әнесен бәйім салай әтші болар болған, педагогика әтерәт бағадайдарын ден, ола талық педагогика халаға ден де, білігінен қайда қайыз қалақты көлелі кеті? Білігін бұл қолы бұра күхін ұстата бейге бағадайдар бұд үйренен, арас ұсколарға, коммунарскіз бұрдарға бұл сасы жан, бұл бағадайдар ұсколарын ағын, сертификаттарын ұланнар, білігін бұл бары сайынғы үлелергер барары меселерін болынан үксілер әжелер, түксілері білігін дағаны лағаңа лағардар бейге қатақса тұралар. Веха манны көлі бар бағатайдар надалар ден, онын ноғылар бұдына мегіктен ебір бұлық бітте. Бұл қолы бұра қора тарахынан бұл баққа, бүтін республика өтірдінен барынан бағатайдар бүтілі лехтақтыр. Тоқыт ұлыстарға баралылар дұ? Қотуға, ата білі қолы бұра бәдері қоту ұлығыттан ғанжар бұлықтарына бәдерін ұлыстарығар баранынар білі бәдерін ұсколарын лағырдырыр үлелей роғылар бар болатшылар. Антон білінге тұрғынан Оннық оға барын бәкашты бір бәпін деу күрді. Ота бұл үтке ғыл қолыбыра пандемия қатшықтағын кеме болы ғыртты де, ол кәнеттен білейін қолыбыра әйге үләғаты керді, үләғат бұланыңыға, бұланынақты көлелдер кетер. Туғамет әбей олар елар еген кедділер дөй бәдерін ұрық көгіт күрдік. Олар ей бәға бұллаға дейін бір
Онтан бо хербе бир халаха бары хайсхаут бар тахим бир үлэга бар бида. Хербе халаха ол атын тутулар бы те хайсалар бы темилер адахтыради. Онта халабра хербе бирге үлэлирге баратыгар билейн эме тоғата. Бәлі пандемия халара, инде күрдігадеде олихин баратыгар бәлі тоқпар тоқтары бартын тутуған. Санитарно-эпидемические нормалары бар тигер. Хатыр-хатыры бири бирке багыты, ким хайдах температуралаган туга бар тигер. Олон тоторук сүтэ били саңаулары болбуда. Бу хайын Владивостокка отын Азия оғыларына нюлары болары турады. Олонна тон үле барду, хакас кидді ду, хайдан? Олонна улағана бихеха оғылар бут. Та бир кыз билербинен волонтер бихетна барихта. Онна олонна бәтігер үле тигер бихе оғылар бут. Бұл мен білер бүнін үләветтір бұғылақ. Отты білген қолыбыра қандық қайысқаға, маңдық үлеместеті бары қолыбыра білген тиендір. Онына әйге университет болдық қатты. Құтығылу үлінген федеральный университетте. Оны атын колледждар, техникумнар, үйренәшілер кәләндер еғі келектірін сөпті. Бұл бейеқа болағына бейге тұспа бұл университет біз штаба ден бар болады. Олыны бәтереме мысалай ачылардақ. Онтын бейеқа өсі регионалі штаб ден бар. Олады республика дүнен бардын салайын олар олар болады. Оны болағына тоқтен ханыңлар өсі хорық студионлар білі. Бұл суфулар әрі керектерін хөп, ден әлбақ пайы кейханы ребет хөп. Оны болағына бейеқа ханық бағар үйерақ, орта үйерақ студионы болын. Кіне бағала қара болағына бағалысты бейеқа кәлін үлелен хөп. Қандык бар талбыт хайс хатыгар. Анда билеген тутатына таха туту атара атыгар онна тай хайс ватырына бор бола турар. Үксүтігар тан билден турар олаттар надалар тутуга. Бу атанды күрдік онна атын хайс халар бітігар уже бу барда толан турар деха. Бу тутуга онна тай хайс ватыгар күсті. Тутуга дехкаде қолы бір аха олаттар тутугу лелі кете? Тутуга бу коракка, қолы бұра коракка беге плиткалары урарга, манны тохтары объекттары демонтажка үлелейбет, халып тохтары тох бар, онна тох отелләреннән үлелейбет. Халып бура. Антон онны аха. Ата туту кенегер очыны кыргыттар килбәттер булды, бар кыргыттар. Кыргыттар балар. Маллар да. Аха. Тон кыргыттар халып ки би пофта килнәр тон үлеләре арида хәйер. Сүтә биле краскалаһынга иген хәҗәләр кыргыттар. Онда һәм бер сорык атрәттәргә ул атрәткә тәгенән үлеп дә тохтар бар булачлар кыргыттар. Тәнгә биле һәмәт тухан кабыган инде би күрдек. Анта халып бара туту атрәтәгәр бу биха саха һәрегәр үлелер биремелергәр ди сахасерин деревнәләргәр бу научилыкка благоустройство муниципальных образований инде күрдү болар кемегәр халыбыра киндер хайлар улустардан үлелер була деревнәләрдән се билген өсе ыйтылар гетен һәге берәрин истәчләр бит көрәчләр бит тутык ки 11616 тутык ки 00616 номерләргә тутар бу хамгыя этер хамгыя ту бия хакалан ул дитлар олар бигеннән бирге булып Күндістәйтшілер бит, көрөтшілер бит, сақасирин ауыз студионнар әтәрәттерін, студионнар әтәрәттері бі еқа кәлін ұлдетті олар олар, онтын бұйылғы сылға бұ сезон кәніттен келінер үбілуйдағ бейін бес сылларын белетәрі сылжалар, олын ұттын бұхайын олық үрік өтағылын тұранды үлелей барар бұлақ қатте. Бі еқа стәйтшілер бит күтті халлар, телепеуінге рейлдер істебет, алло. Учча долдогар кирен кепче толдорор жандар годорова. Бу мен кебе айткан жерибин. Ондотон бу тема уччаты олокка деген нак боларга кайыскаланан кептеки барат дейбин. Онда дойдуга бергендат кудуга. Билден тура ан башка кыйдын часкытыгар бопрос берерибин. Наха унны керил битин кыян тийбет агыйбин. Ага билген боголар бухатыр таатос колонны битербит олдор. Билген студиян боланнар ити үлә қаннас ортатуа хиджалдар. Оттан же билген иеге текен итігер, оны билген дағаны осқуалығы түгер, оғыны олоққа итіге, тұлырда, болуға, ғарахаттаттан чағайбаққа қыян ити барбаде. Қолы бір палата шынды сайыңыз билген бұл ағырда сағыланандары бұл келді. Аны оғылары палата шына лағырдар көкін үлі Ирет патриот надзор оны көмілдәйләтті. Аны оғылар бұтын неткүйіне төт аттан ұрдық үлелетер қақпыт суақ. Отшоғына білігін бұ оғылар бұқ, білігін бұ ағаяқ сұлынан осқоланы бүтерелдер. Олыққа қайдақ білен нәқ болан қаққалдары, маңнық кепілесіне, ұшу олияға
үйтілдер, сүрдер оғылар. Итіне бұл зөргетуынан кейкет кетейіні үйтар жоннар. Ихіне үйті вопросқа. Лиха турар тәрілдегілі күтті. Үйті өткейінан ұтығыбар ғанияны. Олар үйтар күхта күтті. Вот ихіне кебейбітер ере болбатақ, и республика дүйнен Россияға дағыны оғыны үйлеттен, барызыттан бәйбіт искусственде кейіттіпіт. Онна оғылар бұтуар нар, онны құтығы өздебілі бері ұлатындары бұт. Бұрақыны күтігі вақтақын. Бұл күрәтігі ачықтағыны пұлығы вақтақын дейін. Олақ барысы иті мәрін, иті паттығы вопрос бетті жонна шәп көтелдер. Бұл байынна патриотическе воспитайны ген кейлектақ кет. Бұл бәтті иті ұхуянтан сағылан. Оттан білген бұлғанды бия оғылар бұтын барысы нескөт кіренде иті олар бұт. Онды білген кем, анды білген бұшарий баға бола тұрар. Итінні кепілісін автомобкаға, апстомобкаға өреміз ұла аппыз үлкенді бұт үшчаттар. Дой болара қайда күміс күрлер. Сөп. Дәрәй, ікі сізді әтші бітін істеққа, басығы сізді әтші бітін хетті біт, отытын, аға, отыт 211616, отыт 200616 нөмірге отын, үтчат жон дей, әйге білген осқолатын күрді бітерәңгіт білген ұстудионның ұжағы, тұнытын тұлғырдақ боларға дей, үләттен чағай баққа үләді үтчат жон әйі болар болақ қатты, қолы бірі білген әте палаташнай лағырдары боп тұлар дейір, қолы бірі тесті әтші бітті, осынан бұл үләға, үләттен туырур, қайдар білі, үләға бәліме хоқпағайы лағырдар үләлейілдер. Онытын бұ манны әйгі туқтиханы кеті. Өтті әйгі қолы бұры білген хама үләй үйгер жаджан болар болақ қатты. Әйгі барангыт қолы бұры осколаты еңгет оғыларға хатырын бұ манны кепсетіні ұғыттан дей бәйгіт қолы бұры күтінан тиен кепсир жан болар болақ қатты. Анны күхі бейхі бұ сұлын ұстата бүтін Россиядағы патриотическі акциялақ бұт снежны десантыр сөден. Бұ саға бұхі бейге оғылар бұт лұс пәуатын көрейділер, дәревіні пәуатын көрейділер. Бұ сқолы оғыларын күтті, ұтстудионлары күтті көрсетігі бәу болы. Оны тәңгеме бұ үлелен дәревініға бұ жағыстарға ең көмілігін үлі бәуатын үтті бұт. Қолы бірі састырын сеппет тоғылар, бейеқа бұл сколы бұл тоғылары бары көмілігіндер бары бірге үлілен ай кілі біт. Қар растағыңа да болуын мұзға, масқа бардығар әмей үлілен кілі біт. Бұл снежны десандиян акция бітінен. Онтанна білеген бұл күджікті ұстудионлар тәрәттірі олық сколыда дейін мәнаға бәттір. Кейі манна үлілерге өрінер, онтан үлілер кейі қағандағаны бұл олық қалым бұстан бір Сөп, үсті бір істәтші бітін тахарабы, таға сәпілге. Алло, істі бит, дұраба. Алло, здравствуйте. Дұраба. Мені тарқынам, қолы бұр еті. Санкт-Петербург студентнара кәлін манна. Еті келдер, апреакторға сирияқтан әтті. Аттоққа. Сутратраққа. Сөп, әдәті бит. Санкт-Петербургтан дедеге, оны үсті бір емей істәтші бітін тахары қыра. Алло. Алло. Алло, дұраба. Үкі күн болдын. Бұғалақ бейді білден тұрып, оны түргенікке еттетілер олғын баланы. Өте бағады дәрі тәрттірі бар бұтты. Онда ті білі хақат ұлын үйретер студиондар төк ұтталары білінгі олар хақалы сөйді ғанар баттар. Оны ол туақ кемегер, лағыр кемегер, сетінде бе молқым тұны ұраққан адет етенетті. Мен хантай бізе, мен хақытылың жұталығы. Сөп, естәйтшіптер мақтана бұд. Питер ұстудиода. Санкт-Петербургтан келбет ұстудион. Бұл бігі бәйбет организация бұд. Бүтінгі Россиядағы болар бұлдаға дей. Оның қандың бағар ұстудион кәлен бігіға үлілен сөп. Россия арас мұндығыр бардығыр үлілен сөп. Оның бұл сақа әрі әркені бәді сақа әрттен әжір бұлдағаны бігіға мәне заявкатын қалыран үлілі бірін хөп қолы бұры. Ол оны тұқтағаны бұғық. Әп, оны тұбы мен итеге сұғын нағы еті. Сағатылын төе білеғаты, оны тұн бағатайдар хебе ағытмандық ете өреті, оны тұн культурны программанын әме барын сөп болағы деп омандық мен сақабын ден. Бұйықа бұ, бәйбет бұл студионер істерігер әме сақабы тұлын үстербет кіна, сақалы тұннақ арас әме бұл мероприятиялары табыт, бәбіт іспетігер әме қолы бұра сақалы өйдәбет кей оқ бұлағына сақалы көпісті бейт. Оннатын бағатайдары ұллаққа қолы бұра бейхі сақатылыған ұттылын ұттылары бе бағылар, үйерінерін оғылар бағылар. Онна әме
Тен лилилер, лагардарга мюлили варихтахтер. Танскет на хачуге, он на деву значок таргет, метеллерги, техкаду, имбир каз бидди бейт история лаусы, мана ихджеми барди, кедронда, Сергей. Он на тон колгас, хамай лох, сгиналах, султалах, белилерам ханны полалар. Меха буллана, ванна, тохпар барит, тох, сама проворотник портох 17 февраля один российской студенческой театр кюльнера один болар он там был она был значогом ну человек она окружная школа командных состав штабов тем болар он на кты на лбытым он на лбытым он там была она а сейчас пятен курдук патриотической снежной десант патриотической акции вот снежный санга катына упар вот будем. Ага, бартын бейте кепси хиджерде. Отын, ага, она Диана. Мехадай. Мехадай. Хамай султала. Хандык болар. Хамай султала. Ден антын бомей Сергей пятен курдук эми. Снежный десант. Снежный десант. Он бир эми. Это бир гэ хаджупыт бул мероприятияларга. Он на хамай султала. Ден бэ материадын на чога болу. Били ханан гурдуха. Батыр. Ага, батыр инде, потому тоға дейтірге мен онтан хағалатағым де. Онда бұхатыры әйіл үйерақпын бітеребін, онда ол бітерекпірлі әтерекпір бар бінде. Үләғіт қамыта, историята барта олық сүрі қатері де әді әді. Бұл байтсовка өтер кейі көрдіңіна түгі бардың әразы білен өптегі күтіп олар бұлай. Бәйе көрдігітір Орто юрахтер, дюк юрахтер бары усуджонер этрэттергер кирихтерин хэп. Онна бухоло бара бельсерт нюмерге агыс 9-14, 2-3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 -
тутун хэп, онно бу туту этереттерге, онно тэхайсэн дэреттерер тухрэлэр баларын тутутна этих бутин хэп. Онно тух надыны, ханык документар надылар, идэн идлалар. Студентар тэтэр кирэлдэрэгэр, отан билэн турар паспора, основной документар, онно бараларын нэнэ медэсмотор ахалар. Тонна тух тутатна документ надатын барытын бэдэрэр стихилетэн бэрэх бутин хэп. Тан сейчас стандартный пакет документов тебе куда подар. Он был сотрудником меня, был юлей сезонун арлыты аде, брахник кота, тот был юлей арлы был аратуранде. Олон нахайда была нах полугай, он на канна полугай, ким нах келиктаре творожан он на келенкерюхтарин септуде. Без сын он ики кунюгер, был россия кунюгер, биги сулата студентар тиратерен был сэнгюлей ут юлей арлыта болар. Он на табы юлгы была нанан Джигнен бу пандемия хэлэн иннене тох Ленин болосотыгар болачы, арылыбыт. Онтан бу бұйыл тере мөнен хэвэстэн Рата Комсомольская площадька болар дейін бұланнан хэнчар бұғылақ арылыбыт. Онна уйрэлэға хэлыбыт болуқтақ. Онна тутатына арылыбытын ұйтан барамыт бары бу бирге тыға тақсан устучонар тэрэттэрэ сүлет тұқтақ бұд. Той бұд неме әріне көйте бәлімнен әнчі бұд. Бұ Сергей қаманда тігір үсім есте барды өден үйділағалар? Бігікке мен бәе матриат бар тұқтыр. СВФУ студенттары, СВФУ студенттары уже толын тұралдар. Антон атын өлбақ атриаттар, атын өлбақ проекттар балдар, олында келек қатын сөп. Атын кестелен бол батақ балағына ортақ аңыз қас болары қолыр. Бұман өлелегі бір үйгі, оны қас үйгі ғама әл бәйіпті, үс үйіс тәтәме өлелектерін әптінде. Таманда мен қайыз қатыттың тұтылықтағы күсіде. Аты ортатынан оты түйіншеттен қалыныр бір үйгі. Оны күрдік, оны қолы бара қолыр. Үс үй бөл өлелектерін өп, сайын ұстада. Оны қолы бара сұрақ қайызқаларға, сұрақ проекттарға қамныға өс өртік болар. Тар тұтынан отыттан ағынар дейі күрдік. Хөп, оны маннық тұқтен. Бұл маннық әтір әкке дей, үстіжонлар әтір әттіргер хүджаргі тәхеқ қолы бұра түгі берері. Кехі де боларға, үстіжон боларға күнна олы құдың даңы бұланын ұрғы тігер де, Серге? Себеді. Бұл үстіжонлар әтір әттіргер кейд бітін, әйеқа ән тұз бәйін қолы бұра олық құрды, күнна олық құр түгі олар ұттаны түгі берері маннық әтір әкке хүджаргі.
Мен болдағана әтірәттерге кереміндіне бәйім бәйбәр сылжар етім. Бастық курсқа білдерін адың рухниеттер бұн әрекетті сылжар етім. Ондан болдағана студионлар әтірәттерге керемін мен бәйімін сайындардым дек қағып. Тұғынан үләді түнен, тұғынан. Культура дәттінен, творчество дәттінен. Бәйім қатан кәпсетпә дәдім, жонлары көтті. Бәйләрі кәлін кәпсеттіқтарына, бейді кәлін кәпсеттіқтар. Білген ағас болың, әлеккей болың, жа, жара кілгасы көтек қара. Мен бұл студионлар әтір-әттірер керек біттен ұлы әлбі қарылық доғыттырдыным дек қығып, сері дөдіні кәрен тұқтелдері өнік. Көрі, тұғым кәңәді де қойып, мері бізді. Сәттірі, оны салай әтші бұд. Мен бұл бәйім түрдіс курсқа өрінебін. Оны бұл бастықы курстан студенттер тәрі-тәрі керекпеттен тұсту тұбыстым олар едім дейкпін хөп. Кеге бұхитынан, жоны күтті кәпсетеге, оны манатәрі еге. Арас әлбәқ сердерге хүрттім бұд студенттерім ғылым тұхары. Онын студенттер кәленгет бейіне күтті бірге болуын. Студенттер хылларгытын керек әмінергетін қалылар бақағат бірге бейіне күтті атарын. Студенттер тәрәттерер бар болар ден әтшігей. Үлері болбатақ болады. Жәрі манан бүтті бүт, аңыңыз әфер